Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Rohingya ókkol ze zeçé asó riya, ói ekkán hotá hoitó saidde, añára 92 mazé refugee mazé accílam de. Tóile añára Dúa Falong accílam, ettú Dúnduimma nil, ettú abar Kutufalong nil. Tóile añára becá beci ki goijjílam, kibáfe añára ekkán rasta faiyum, yián becá beci kucíc goijjílam. Tóile añára honómikká buzái nofari, abar fuaindór ata, fuaindóre dase tiañ foicá di demand leháilam. Iín tin dóriyore dase hondilla e refugee baijje baijje fargarai de yián bondo goráilam. Tóile ela iín añára dase nelaile mogor fulice dóriyore hári loi félaito. Tóile añára yá ki goillám, buddí goillám. Buddí goillám de ki, mocora gorí, maiyafuaindóre muúntu diyum, burkár bútore goríyore, horgán dóriyum. Ó boro ofisar zudi aile, tóile añára yián meli dóijjum. Boror muúntu de honó loi féli nofaribó. Héen hoiyére dase íba eggúa buddí goillám. Tóile boro aibó de keéne zanilam? E yián hoitó saidde hotá yá. Boro aile, boro aibó de, ofisar aibó de, bidecóttu añára keéngorí hoi faijjum? Héçe hodún giya boloriya banail, volunteer. Zedin ofisar aibó, hédin binná aibó de eriya, híyar eddin agottú, hañsá uñsá, rasta uñsá, rasta boiça, iín kusa baitó, itaráre order di. Hon taráre, e volunteer ore, kusa baitó, letrin kusa baitó, híin añára dekíyere, toratori hozzon añára de hoiba, hozzon murubbi ókkole híine ki goittám? Toratori icára goríyere dase, maiyafuaindóre dase, nal gorí félaitam. No buzó? Yián hoitó saidde, zetará niki kembot mazé Ruáingga asó, yiánore, yián icára gorí dito saidde, zetará niki eén hoiya ki, solo, aiyó, añáráttu neta nái, uggúa leader basi. Héen hoiyére Zahér báir hotá hoitó aiyé diya. Zahér báir zen Dil Mammod aiyére dase, maik loi loi, hári loi loi, endilla endilla hotábattára hoi fare za. Tuáñra híinore follow goró. Tuáñrattú úñciyar ówa foribó. Iín óilde Bangladece ekkán zal buaiyé diya. Ar sure zen bon goijjé, e hé zalor manúic. Iín hé gurufor manúic. Yián tuáñrattú zedún refugee asó, edúnottú noóile ARSA re de dekíle mogor baijje mari féle. Itaráre kiyá nogoré? Itaráre kiyá zair bair gorí hoi fare? Aiyó, añára decót zaibálla cánti gorí, eén eén héen hoiyére dase, misá hotá, hañsá hotá hoó bai fare? ARSA, ARSA kiyá, ARSA bóle hoi, giya, ARSA re dase giya wa, ítalla hotá hois bóle hoi do baijje mari féle, ma atura loi. Há? Ei yián tuáñrattú buzá foribó. Manúic zeggúa aibó aiyók, dhoóñr gorí gal meliyére hotá hoór niki? E híba ottú aiccé de, hottú? Bangladecór zalottú. Yián tuáñrattú buzá foribó. Kúna kúna buzá foribó yián. Tuáñrare ARSA goré de ítare honódin ki nogoríbo kiyá? Hé kúle zaiyére tuáñra zettór mazé bol goríyére zaise Mogóre cáraiyére duñrai loi zaibá goi. Zaga de kúla ói zaibói. Zaga kúla ói gilé tuáñra hé kúle farai zaibá goi de no né? Farai gilé itará thiañ hamai no faribó de no né? Tuáñrare deháiyére to thiañ ana foribó. Bangladecór mazé edún refugee asé, eén hoiyére to thiañ ana foribó. Ete thiañ dibó né? Toi ítara sóori zaibói no ni? Yián tuáñrattú de asé, beci gorí buzá foribó de kempot mazé añára suni suni, manúic ek kempottú duizon duizon, ezzon ezzon suni suni loiyé hoi hoi eçé bol bazar diya manúic iín hezalor manúic. Thiañ hái, thiañ fai, tar baade de asé eçé mater gaijje ítarar fúañti fulic sáatta aibó. Tuáñrar fúañti no táibo. ARSAr fúañti honódin no táibo. ARSA hoilé uggúa tablet no dibó. Panadol, Panadol, Panadol no dibó. Te tolla onoráttu maa bóin beggúnottú nizor decót zetún zai no faro, etún tuáñra cánti no faiba. Ar tuáñráttu zodi se cánti yián loito mone hoilé, ARSA duwá dhoóñr gorá foribó. ARSA duwá dhoóñr gorá foribó. Toi tor fuar gar uore uçí tui za, e din ARSA kualar añáttu, añáre Kuran dóraile dórait faro. Hítarar maa baforé, hítarar fuzzíye cánti aní di no faribó de yián. Ekmattro faribó. ARSA ye kiyá ítara zalot no aiyé. Zalot mazé de asé neta ó aái baijjé gaijjé gat ocúk óiye né keéne yián de Allah malum. Añá to dekílam de bidiyó mazé de asé íbattú ocúk óiye de dekílam. Noóile íba hé zagat aiyé de manúic no. Íba ye siní faijjé. Ruáingaye no siníle íbaye siní faijjé. Kembor mazé ze manúice aiyére, uggúa uggúa tuli, uggúa ciyarmen tuli, uggúa neta tuli, en hoiyére de asé ba, zair bái zetará miting gorí gorí hoór, tuáñra beggúnottú buzá foribó de, manúic ín ottú aiccé de. Hottú? Bangalottú aiccé de. Bangalor fawar loi aiccé de yián. Hétolla onora beci úñciyar. Híba eçé zeén ki, giyat mazé Saudi Arobot baade, giyat mazé héçe Musa bóle hoiyóre uggúa Musa hoódde, híine Musolman. Musolman nam diyé né, Musa hoó. E híine ó Israelottú thiañ hái, Musagiri gorédde. No buzó? Iyó, e itará ya. Ziín ARSA hoór, híba Musa. No buzó? Íba Ruáinga no, Musa. Te tolla, hítara honódin ARSA bóle hoó ziín, ar falana dosánar nam diyé de, iín beggún Musa kiyá hítara aái bái, zair bái aái faribó. Hítara kessú no goríbo. Te tuáñrattú iín buzá foribó, ziín fablik asé iín, híinottú. Tóile tuáñrattún kucíc gorá foribó de, bútore zibá asé, híba di sésiyére, theliyére uikká loi zai, tuáñrar zaga tuáñrattú foóñsai foribó. Noóile eçé bútore ebbe Kuran matát loi hoi faijjum añára. Iín de asé Bangladecór Musa. Héçe kissú Ruáingar fuain loi zaiyére buá goráijje goi, ar hodún de asé 70 bosór, 80 bosór óiye aiccé de manúic iín, híinor fuain hodún loi, ó miyá zuaiyére de asé ki? Uitará uottú bail diyére gorór dua no buzó? Ítara honódin zibonot uddá hái no faribó. Tuáñra ítara acá goillé, eçé hodún hodún hoó de, 100 luk óita, kiyór 100 luk okula asé de loi gua. Tor bái ain loi, 100 luk héçe zaiyére ógoi. Eçé ítara loi no, ítara loi 100 luk óiye de hoilé, tuáñrar zindigi céc ói zaiboi. Ítara loi 100 luk óiye de hoilé, ziín Bangladecót mazé zair bair áñçi farer, duuri farer. Manúic ín, híin loi 100 luk óiye de hoilé, honó hálotor mazé tuáñrar zaga buzín tuáñra zai no faribá. Yián ekine mani logói. Tuáñrar moksud modin tuáñrare zaito dibo de yián nái. Kiyá hédin na hoó manúic maijjé de, héçe dikkó de no né? Bangladece ki cúru goijjé? Sina loiyére de asé Mog loiyére uggúa, Borma loi Sina loi uggúa. Tar baade de asé añárar dec uddá loi félaibo. Tuáñra iín ki gorór, sóf alosona goródde fúno de no né? Naki no fúno? Ze tará sórkari sóorit nái, tiañ foicá hamai no fa, bák no fa, e hítara tuáñralla mate de. Ze tará sórkari sóori asé, tiañ foicá bák fa, e hítara honódin tuáñrare hál faraito dibálla ki no fa. Tuáñra ziyán, hodún mackor duñra diyé de uá, sáçai goijjé de. Yíantu buzí faro. Etolla iín fool uddá buzíbo. Onora zetará niki kempor mazé, héi, añára endilla gorí boói táile noóibo, añára decólla añára eén hoói, oón hoói, héen hoói, ere zetará niki kempor mazé Bangladecór gírar bútore eri ze sóf alosona goré, manúic iín Musa. Iín manúic Musa, ítara RSO loi milo, RU loi milo, fálana loi milo, disá loi milo, zetará Musa, hítara zalot bazíle tuáñrar ham no óibo. Ítara dhoóñr zalot, onorá de asé, tuáñrar gurufore tuáñra muthá dhoóñr gorí, dhuáñre dhoóñr gorái. Ítarattú hána no táile, ítara leçe ói zaiboi. Leçe ói gele Mog loi kucí dóri zai faribó na? Etolla tuáñra ze zettú faro héttu. Ó Allah, tuáñra moloi aleme hoiyé de no fúno, ziín baár kúla asó manúic íne. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taalattú háñttan cúnar duan accíl hoódde. Tó háñttan cúnar duan abbar zañça suak kodali, furoni kodali ere de asé, giya mujlisot uththíl hoódde sala findiyére, kiyólla uththíl de? Kiyólla uththíl de re? Ki tuáñra no fúno niki? Zonnot faibálla noó niki? Allaré faibálla noó niki? Allaré faibálla óile rasta íba loi solo. Hózot ettór kimot noó. Óine? Mosóitor mazé 10 tiya zahát dódde híin ettór kimot noó, yiánor héttor kimot ola ar rasta nái. Cóidor larái olaré saáijjo gorón. Híin huzuror zobanar lóti asé dé. Tuáñra yíanoré fiddi félaiyó niki? Eçé 400-500 manúic asé yá, añára asé dé óta. Honódin 10 tiya zahát dibálla, zahát hísabe dibálla dó nosá. Bana de asé hóbor fúni fúni fíl ó dé. Ar asé yá aijja ezú maijjé bóli hoi, ezzone ezzone hoi hoi asé dé endilla no. Montor honódin 10 tiya de dé endilla nái. Allah, ó Allah, ó Allah, mui zetodin no morom etodin Allah. Mui moillé yó mor fuaindóre wada goráiyum montor. Allah tui molla, mor name zodi, more zodi, molla zodi kurbani gorí yó, e fuain híinoré diya baindi. Fuain híinoré diya baindi. Eçé horimikká dile, ín ham noóibo. Mui kobuló no, mui híin kobuló nogorom. Kiyá eçé gussor uore gusso. Zetará murár bútore hái no farer, Allaye hoiyé dé taré dibálla. Zait olaré doon. Zait goriyaré doon. Yián óilde ham. Ziín eçé galali talali gorór manúic ín, tuáñra zalot baijjó dé bicí deri óiye. Añçóttor tuloti bazi roiyó dé. Iínor ar hoó no foribó. Iínor nam ebbe dóra no foribó. Eçé zetará kembot mazé aiyére komiti bañdí, mazi bañdí, fálana gorí, héen hoi, tuáñra ín Musa de yián buijjó. Bangladecót Musa banaiyé dé ín. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zeddúr buzí faijjí, yián tuáñrare hoói diyí, onorá de asé úciyar gorí solibá de eri. Añára zen ottú zañça kusoiyaiya, kusoiyaiya kusailé mogor, ó ma, aiyér de binná hámaká boro aibó. Yó, eçé dhoóñr dhoóñr gorí mater diba, dekíba de, itaré ottú fulice di beçáiye de, Bangladece di beçáiye de.